Dai, questo dobbiamo vincere però, eh Un fucking bordello c'è qui, oh Siamo pazzi, pazzi sgravati So qua, oh, sopra c'è un tizio Senti, perché... Atterra, atterra, atterra Atterra, atterra, atterra Vieni, vieni, qua c'è un tizio a terra, ma mo si autoressa, sicuro Atterra No, mi ha buttato la granata Attenzione Sopra, sopra Atterra Ripuscio, ripuscio Ripuscio a cazzo duro, come che ecco Ripuscio, che ecco, ripuscio No, me lo sono nato Ok Che atterra Atterra Non lo so, me ne abbiamo uccisi tutti Prenditi la cassa, prenditi La cassa No, la cassa, mo la sacca per corazza Mi sono confuso Mi sto ricogliendo Ricogliendo Oh Atterra Oh, c'è un botto di gente, bra Ok, il game ci sta Oh, c'è un botto di gente, qua Atterra 1 Atterra 2 C'è un botto di gente Mi ha autoresso, mi ha autoresso Tira l'hub, tira l'hub No, no, mi hanno fatto Mi hanno fatto Una terra Mi ha autoresso, mi ha autoresso Dai che mi sto pensando Oh Madonna Che stragi Tiro l'hub, eh Tiro l'hub Tiro, tira Eccolo A terra Di fronte a me Li apro, ce n'è una Li apro, ce n'è una a terra Ce n'è una a terra Li apro Ok C'è un botto di gente Che casino No, no, no Dove Dove E qua, qua, qua Eccolo, hai visto l'ombra Bella Oh No, sei in safe Via, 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 via Corriamo, corriamo, corriamo No, ci siamo Ci abbiamo sopra La fucking safe Porco Giuda No, se la scambiamo così Me ne vado, eh Ok Sè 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 Vai E quel game Madonna che è partito Questa l'abbiamo carriata Paolo, guarda la città L'ultimo No, vabbè Questa è il partitone Praticamente mezza lobby Noi l'abbiamo ucciso Dai, cazzo Dagli così 9 No, spettacolo Praticamente mezza lobby Noi l'abbiamo ucciso Non so N Noi l'abbiamo ucciso Non so Non so Fa